announcement ada announce na galang jong ka government Meghalaya jongi again I ka ex gratia support ex gratia payment yang itu di bakla jong covid ti ngimla benong ba manda kasi yap chuli ai pisano inu de kam bandale da menteri kamu dah benbiang dekat kot Islam boga baru report di bandar kemudian bawa mau yap covid ala biang la yap covid di sino da pisa kata gas kam execution payment mo kam sorkar hi ke di bniah daga lebih tik patik panos menu syutam lalu menu admit agano hospital manu hospital doktor wasmar manu ki dawai yu ki kini kita ki detail de benyo kan menu club di kei wo kedau yang club ter ada bila verification ega de ega badi ban ai na galiang sorkar ke da ai